Gaputi matutudo a panyempo a pinataw ti naglabas a bagyo ken habagat. Awanan ti sinayang nga oras ti manalon ani Rixel, manipod Velasco tayo. Ken ginondawayan nati kinaado ti danom ti talunda. Nung maidilig iti napalabas a planting season itay napan atawen, iti kastoy abulan ti Agosto, nalpasdan a nakaparaep. Nadelay ma'am ta awan ti danom. Taray ti ngamin ma'am nagbuno-buno mi pingay mun una nga raytoy. Kuha pinadpadanuman mi di ma'am. Tapos ting kuha mi di kasla ragadera ti panagsibog mi di. Tawang nga ti tudo nga nasapa. Mabaling ko mareton ma'am na gana regi kasla nakurito ngamin ma'am. Ngamin daytoy digi 20 days mabalin day jayon ma'am nga iraupon dadakkel ko man ngem digi nga road. Dati klima na ngamin ma'am siguro hangunin nakadakkel. Tari basit ti pagsibog mi di pa nakidit pa ngamin dati pagalaalami ti danom nga kulukulan. Damo na iti agpasik ka, kendakkel atulong unay kadakwada, ti abunaw adanom, pakay namaran adakkel ti mamenos da, iti pinansyal nga aspeto. Siyempre no, agpadanom kami, nang ro natatakan nagnina ti kwa krudo. Dakkel unay nga tulong kanya. Ta siyempre no, agkuha kami ti krudo ngamin ma'am, nagastos unay, tapos narigat pa nga kwa, kuligligan. Dakkel nga tulong di dano ma'am tano, digi po ngamin ti pagay, no madano man pa ma'am, rumoka regi daga, nalakada nga bunutin digi, bunubon tapos, di da pa nga igawgawin ma'am. Kaysa regi na awang ngamin ti danom na, kailangan nga pamipalaykwatin ti dadanom paggawgawan. Kailangan ti danom ma'am ta kwa, digi panang gawgaw da regi ramot digi ko masikada nga bunubon. Dakkala ma'am ta, adda kwa talo nga pagrapam min, naka puliglig kami ti kwan. Pangirapam mi ragiti bunubon min. Kabayatan ti panagpasikana, makumikumeti kabsatnan nga agkuliglig, iti pagparaapanda. Bigbigan ti upag a beneficial kadagiti manalon, dagiti naglabas a bagyo. Maibasar iti record, adan 28.36%. Wenno pa kay batugan ti 2,806 hectares tinamulaan ti pagay iti probinsya ng runa dagiti rain-fed areas. So makita tayo kadagito dadto mga municipalities tayo talagang kinamatanen iti panagrarapan. Oray no medyo nalakayan uno natayangan basta ti bunubundan ipilit dan nga iraep oray kat mabalindamat nga yan adud to fertilizer na tapno makakamat pa lang jay panagado ti apit da. So iti remedy na sir iyan ado di fertilizer na. Wen tapos oray tapos iyan adudan to pa jay mas ko mga limawon no talo lang kapon itong galtugkel mabalintang iyan ado tapno makompensatean na jay panaggipi na jay pagay da. Gapo itinaladaw atudo bilin met ti upag ti panagusar ti basal fertilizer dagiti manalon. Tapno nadardaras ti panagrecover dagiti pagay. I-advise mi kadagi farmer apaman ko mga nakaraep dan ag basal fertilizer application dan tapno kumamat nadardaras nga ag-recover dayjay nairaep kapagay kin makatulong pa dayjay tapno kastagat umado pa GKP na. Mostly kaditoy areas tayo ngamin ditoy bracket mabalinda ti ag basal o nagpundo ti 1414 at the rate of 4 to 5 bags per hectare wano dayjay 1620 as basal. Sa balin to lang dayjay ipasarunod ang abono kas pagarigan ko madjay 4600 wano jay urea wano jay ammonium. Gapo ta pumabpaboren ti panyempo kadagiti manalon namnamaen ti upag asakbay ngagtapos iti bulan ti Agosto ngumato pa iti planting report seknan ti pagay. No bilang saan amagunod ti 21,000 to 22,000 hectares at target amamulaan ti pagay, alukuyen da dagiti manalon nga agmula ti mais wenno high value crops. Iti umay alawas, adamated a farm interventions, kadagiti manalon asaan pa'y anakaawat iti interventions, manipod Department of Agriculture. Jessica Boreta, Balitang Solid North.